Tuiphumpa John in Jesu a tuiphum lai-in kua min tawh tui a phum tam? Gentehna in, midangte in Jesu min le Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kiphum ci leng, Jesu kua min tawh tui kiphum hiam? Hih zong a lunglut huai khat mah hi bilbel hi. In hih tengah tui kiphumna thu dotna ahih manin ah, a huamin tui kiphumna gen masa nuam hi hang. Johan hong pai ma ciangciang tanglai-in ahi a leh tui kiphum ngakngak cih om lo zaw a, ahi zongin ah mawhna kisikkikna le kisiansuahna lim lai-in ah khutsilna maw, kipumsilna maw cih dan Judah te in ah a zat uh hi. Tua banga tui tawh kisilna, ahih kei leh tui tawh kisawpna pen amau kisiansuahna ah a nei pah uh hi a, tua banga a kisiansuah uh teh mawhna, a mawhna uh mai, ahih kei leh a mawhna uh pana kisawp siang cih banga a ngaihsun uh ahi hi. Tua banga kum tampi tak a pai toto, a pai toto kim lai. Johan hong pai teh gamlak pana hong kiko in ah, Jesu Khazih i kamtaipa, lamsialpa ahi zah khat in ah, mite a mawhna uh a kisikkik nading, tui a kiphum nading uh thute aman hong gen hi. Tua tengah bangci hiam cih leh, Pasian kumpi gam hong nai mahmah ta hi, na mawhna tawh kisikkik un, tui kiphum un ci hi. Tua banga a cih ciangin ah mite, a thugen a za tampi takte, Pharisee-te zong honkhat om tuak in, tua ciangin ah Roma galkapte zong honkhat mah om tuak in, minam tuamtuam om a, tuate Johan i thugenna hangin ah a mawhna tawh kisik in ah, tui kiphum uh hi. Hin tua bangin tui a kiphumna uh ah, kua min tawh, kua min tawh cih bang hi lo a, Johan i thugenna a zakna tungtawn vua a kisik uh ahih ciang tua kisikkikna a lahna in ah tui a kiphum uh ahi hi. Tua hi in, Johan i thuneihna tawh tui kiphum uh cih ding ahi hi. Tua pen mah zong, lungdamna thubute sungah tawmtawm i muh theih zah khat in ah, Sawltak a lian 19na ah zong kimu thei a, Sawltak a lian 19na ah bang kician peuhmah hi. Sawltak a lian 19na ah Paulu a khualzinna le a diakdiak in ah tua bang a khualzinna, Pasian thugen a zin kawikawina ah Efesa khua hong tun cianga thupiang hi tengah kimu thei hi. A neu 1na pan hong sim ning in, ahi zongin ah a neu 3na pan i gen nop bulpi hong tung pan ding hi. A thunung thum ah i tel zawk nadingin ah a neu 1na pan hong sim ning. Korin khua ah Apollos a om sungin Paul in saklam gam nawkin pai a, Efesa khua a tung hi. Tua khua ah nungzuite pawlkhat a muh ciangin amaute kiangah, "Note na up hun mah un Kha Siangtho na ngah pah uh hiam?" ci-in a dong hi. "Na up hun mah un Kha Siangtho na ngah pah uh hiam?" ci-in a dong hi. Amaute in, "Kha Siangtho kici a om lam nangawn ka za ngei kei uh hi," a ci uh hi. In Efesa khua a om, Johan thugen za ngei, kisik kik ngei, tui kiphumna nei ngei uh, ahi zongin Kha Siangtho thu thei nai lo uh, Pentecost pawi cihte a om kha lo maw hiam khat hi ngel ding hi, Kha Siangtho thu thei nai lo. A neu 3na, tua ciangin Paulu in, "Bangci bang tuiphumna tawh kiphum na hi uh hiam?" a cih ciangin amaute in, "John tuiphumna tawh ka kiphum uh hi," a ci uh hi, ci. Kua min, kua min cih hi lo in ah, John tuiphumna tawh kiphum ci hi. Tua in a min ding danin a gen hi lehang, John i thuneihna, John min tawh tui a kiphum uh, John i thugenna tungtawn a kisik kik uh a, tua John i thuneihna tawh tui a kiphum uh ahi hi. Tua hi in, a tui kiphum uh ciang bel, John min tawh tui ka kiphum uh hi cih bang bel om ken cin, tua min, tua min tawh kiphum ung cih bel om ken cin. Ahi zongin John i thugenna a om mah bangin mawhnate kisik kik ta ci a, a lahna tui a kiphum ziau uh ahi hi. A neu 4na ah, tua ciangin Paul in amaute kiangah, John in ama khit cianga a hong pai ding pa Jesu Khazih a up nadingun hi la, kisikkikna tawh kipawl tuiphumna a pia hi, ci-in a gen hi. Maw, John i tuiphumna pen kisikkikna tungtawna, ahih kei kisikkikna tawh kipawl tuiphumna ahi hi. Amaute in hih thu a zak uh ciangin Topa Jesu minin tui a kiphum uh hi. Tua banga a kikup uh teh Paul in ah tua John i a genkholh, kei nunga hong pai ding pa a cih pa i thu Paul in gen ahih manin um uh a, a up ciangun ah, nidangin ah John i thugen a upna uh tawh kisikkik a tui kiphum uh. Tun tua tawh hi nawn lo in ah Jesu Khazih a upna uh tawh tui a kiphum ta uh hi, ci-in ah hih tengah mu thei hi hang. Amaute in hih thu a zak uh ciangin Topa Jesu minin tui a kiphum uh hi. Hih tengah zong Topa Jesu minin a cih ciang a tunga tawh enkhawm lehang, John i thugenna tungtawna kisikkik in tui kiphum, John thuneihna tawh tui kiphum. Tua hi nawn lo in tun Jesu thei ta uh ahih ciang vua Jesu thuneihna tawh tui a kiphum ta uh hi. A kiphum lian uh ciang bel Topa Jesu vaikhak mah bangin Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh ci-a kiphum lian ding uh maw, ahih kei leh nidangin ah zong Tongluan Zaitha hih tawh kisai limtakin ah gen khin hangin, thu um mite i zuih tohtoh a om mah bangin ah, Pa, Tapa, Kha Siangtho min, mate, tua tawh Topa Jesu i vaikhakna a om mah bang tui phum uh a. A hiang tua banga tui a phum uh ciangun ah kua thuneihna, mate, Jesu thuneihna, Jesu upna, Jesu hong sihna, aw, tua sungah Johan i hong gen kisikkikna sungah hi nawn lo in ah Jesu min, Jesu i hong sepsakna i upna sungah kituiphumna, kua min tawh kituiphum, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kituiphum cih ding hi. Tua hi in dotna pai kik lehang John in tuate thei nai lo hi. Tua ahih cianga ama tuiphumna pen mawhna kisikkik mah ei, hong tung, hong nai mahmah Pasian kumpi gam um a, a mawhna tawh kisikkikna hang vua a phum ahih manin tua min, tua min tawh kong phum hi cih bang om se lo ding a. Ahi zong ama thugenna, ama thuhilhna tungtawna tua um a kiphum uh ahih man John i thuneihna tawh kiphum uh cih theih ahi hi. En Topa in thupha hong piaksak ta hen.